Хисеплӗ ентешсем, сире ҫӗнӗ 2020-мӗш ҫул тата ҫутӑ раштав ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Пурте юратакан ҫак уявсем пире асамлӑх, чун ӑшши, ҫӗнӗ шанӑҫпа ӗмӗтсем парнелеҫҫӗ. 2019-мӗш ҫулта эпир сирӗнпе нумай ҫитӗнӳсем турӑмӑр. Чӑваш Енре пурӑнакан кашни ҫынна тӑван ҫӗре юратса, ӑна парӑнса хастаррӑн, ырми-канми ӗҫленӗшӗн тав тӑватӑп. Ҫӗнӗ 2020-мӗш ҫулта пӗр шухӑшлӑ пулса тата та хастарлӑрах ӗҫлер. Вӑл пире ырӑ улшӑнусемпе телейлӗ самантсем парнелетӗр. Кашни ҫемьерех юрату, ҫураҫупа килӗшӳ хуҫаланччӑр. Кашни килтех ачасен хаваслӑ кулли янӑратӑр. Пурне те ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хӑват тата тулӑх пурнӑҫ сунатӑп. Ҫӗнӗ ҫул тата ҫутӑ раштав ячӗпе сире, ентешсем!